sij hawm no kuv tab tom sawv kev mus, rov qab mus nram Lake Elmo Park Reserve na. Brother Ntsuab Yau yog rov qab mus hiking ua si ntag, exercise. Ib thim twg yuav tsum tau mus ib ob zaug, yam tsis mus kiag tsuas ob zaug mas yus thiaj li feel li yus muaj, yus healthy ne. Lub sij hawm no ces muaj caij muaj nyoog lawm ces yuav tau pais exercise regularly li no yus thiaj li noj qab nyob zoo. Yav tag dhau los kuv kuj tsis tau xav txog hais tias yuav tsum tau take care tus kheej thiab. Tab sis tam sim no ces so hauj lwm los nyob hauv vaj hauv tsev lawm ces yus mam li los xav txog hais tias self care na, self care tam sim no mas yog ib lo lus uas peb siv nyob teb chaws Amelikas no heev kawg lawm. Self care yog yuav tsum tau los take care yus tus kheej, take care yus sab ntsuj plig, take care yus sab physical, sab nqaij tawv, thiab yus sab emotional, kom yus lub cev noj qab nyob zoo. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau kuv tam sim no. Kuv ntseeg hais tias peb coob leej ntau tus yeej tseem ceeb rau peb. Yog li ntawd peb yuav tau los mus take care peb tus kheej, rau qhov yog peb tsis take care tsis muaj leej twg take care. Tsis tas li ntawd xwb, hnub twg peb noj tsis qab nyob tsis zoo ces tsis muaj leej twg take care peb lawm. Txawm muaj tej me tub me nyuam yuav take care yus los luag tsuas take care tau me ntsis xwb, luag tseem tshuav luag lub neej, luag tseem muaj laj muaj kam ua, luag tseem muaj luag family luag take care thiab. Yog li ntawd peb thaum no ces peb tsis rely li tos peb cov me tub me nyuam take care peb lawm, peb tsuas try ua li peb ua tau, peb muaj peev xwm ua tau xwb. Hnub twg yog peb ho mus tsis tau kiag lawm, peb ua tsis tau, take care tsis tau peb tus kheej kiag lawm no los hnub ntawd kuj yog ib yam hais thiab. Tiam sis lub sij hawm thaum peb tseem ua tau no ces peb tsuas try ua npaum li peb ua tau na. Es lub as thiv los no ces kuv, as thiv tas los no ces kuv kuj tau saib me ntsis YouTube txog tsis ib tshooj hu ua Goodie and Doodie, GOODIE and thiab Doodie, DOODIE. Lub tshooj channel ces Goodie mas yog ib tug doctor, nws yog ib tug neurosurgeon, nws phais paj hlwb thiab nws phais rab qaum. Nws hais tias nws dedicate nws lub life txog ntua peb, yuav luag txog 30 xyoo no ces nws mus kawm kom nws ib tug txawj phais taub hau thiab txawj phais tus txha nraub qaum no. Ces nws thiaj los ua hauj lwm tau li cuaj lub xyoo no, yim rau cuaj lub xyoo ntawd as ib tug doctor, tab sis mas nws kuj tshawb fawb thiab nws kuj noog cov neeg uas nws tsis phais ntawd seb qhov phais no puas yuav cawm tau lawv txoj kev mob. Rau qhov thaum nws kawm ces nws ib tug senior doctor qhia rau lawv hais tias lawv tes hauj lwm mas yog tsis ua kom tib neeg zoo mob no yom, release pain los nws cov tsis patient los yog cov neeg mob mob ntawd, ces nws khaws lo lus ntawd los. Txog thaum nws ua tsis cov operation, nws cov surgery no nws thiaj li nug qhov question ntawd tias ua li qhov nws ua no puas release tau lawv qhov pain, ua kom lawv qhov mob ntawd zoo tiag tiag. Muaj ib co lawv kuj teem sij hawm ntev ntev ntau ntau lub hlis tom ntej, lawv yuav tuaj surgery, tiam sis ua ntej lawv tuaj ntawd no ces lawv kuj zoo lawm thiab. Qhov ib txhia nws kuj ua surgery tas los lwm hnub kuj tseem mob thiab. Ces nws muab soj ntsuam zoo zoo no ces nws mam li paub meej hais tias qhov dab tsi daws tau lawv qhov mob ntawd tiag tiag tsis yog surgery. Surgery yog ib qho temporary xwb. Qhov yuav daws tau los qhov ntawd ces yog ib, yus kev noj haus na, noj yam zoo kom yus lub cev txhob muaj mob muaj nkeeg. Qhov ob tuaj exercise, thiab qhov peb ces koj tsum muaj kev kaj siab, kaj siab lug na, kom yus noj thiaj li muaj kev noj qab nyob zoo. Ces qhov no ua rau nws los mus xav txog hais tias ua li nws tes hauj lwm uas nws dedicate nws lub neej ua no uas really release tau pain li qhov thaum nws tus ua tsis professor doctor ntawd qhia rau nws, los yog qhia rau lawv sawv daws hais tias lawv qhov hauj lwm yog release pain ntawm tib neeg. Nws pom tau tias no tsis yog, ces qhov no ua rau nws nyuaj siab, nws pw tsis tsaug zog, nws tsis muaj kev kaj siab, ua nws tes hauj lwm los nws tsis zoo siab li. Ces nws thiaj li share nrog rau nws tus wife, nws tus wife thiaj pom zoo tias nyob ntawm nws seb nws xav ua li cas. Ces nws thiaj txiav txim siab uas nws yuav quit nws qhov hauj lwm, nws yuav tso tseg nws qhov hauj lwm ua ib tug doctor, surgeon ntawd. Ces nws hais rau nws qhov chaw hauj lwm kom lawv nrhiav ib tug los mus them nws 9 lub hlis tom ntej no ces nws yuav so, nws yuav tsis ua li lawm. So, thiab tas no yog kuv mloog nws qhov video no, nws nyuam qhuav tso tau hnub no kiag xwb, yog tau li 2 week xwb, nws muaj 9 tus million view nws qhov video ntawd na. Es kuv ntseeg hais tias peb sawv daws coob leej thiaj zoo tib yam li ntawd xwb. Rov qab muab los reflect kuv lub neej 2 xyoos dhau los, thaum kuv txiav txim siab tias kuv yuav retire. Nws muaj ntau yam, tiam sis ib qho tseem ceeb yog thaum lub sij hawm no yog thaum pandemic, peb tseem nyob rau qhov pandemic 2022, ces ua rau yus lub neej hloov ne, ua rau yus lub neej yus xav txog ntau yam. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws rau kuv no ces, qhov ib ces thaum kuv yuav pib ua hauj lwm kuv yeej npaj tseg kuv lub hom phiaj hais tias kuv yuav so hauj lwm yog retire thaum kuv muaj 55 xyoos. Ces qhov thib ib, ces los rau xyoo 2022 ntawd kiag ces kuv kuj xav txog tias, no kuv muaj lub July ces kuv muaj 55 xyoos kiag lawm, ua li kuv puas yuav ua raws li kuv lub hom phiaj kuv npaj tseg puag thaum kuv kawm ntawv tas kuv los ua hauj lwm ntawd. Ces kuv xav xav txog kuv tias, lub sij hawm mas tseem ceeb heev rau yus. Lub sij hawm yus xav siv yeej siab li yus xav siv, xav siv xav sawv thaum twg los nyob ntawm yus, xav mus pw thaum twg los nyob ntawm yus, xav mus dab tsi los nyob ntawm yus, kom yus muaj qhov peace qhov ntawd, es yus ua kaj siab lug li yus xav ua xwb. Ces qhov ntawd yog qhov determinant rau kuv kiag na, hais tias kuv txiav txim siab kuv so take qhov early retirement at age 55. I think that was the best decision I ever made. To this day, 2 years later, yog leej twg rov qab nug kuv tias ua li qhov kuv txiav txim siab so hauj lwm tau 2 xyoos no puas yog kuv puas regret? No. Actually, the best decision I ever made. You know, you control your lub time. Yus xav sawv thaum twg, xav mus pw li thaum twg los tau, nyob ntawm yus. Xav mus vaj tom park, xav mus hiking thaum twg los yus pais. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau yus, ua rau yus kaj siab. Problem free, nws hais ib qho uas nws stick rau kuv thiab, which is true, kuv tsuas kuv tsis xav li ntawd xwb, tiam sis nws tias always do the right things. Kuv saib kuv lub neej ces kuv yeej try, always try to do the right thing. Nws kuj nug hais tias ua li koj yuav ua cas koj thiaj li paub hais tias you have done the right thing. Thaum koj txiav txim siab ua dab tsi hauv koj lub neej, how do you know? Koj yuav cas koj thiaj paub tias koj have done the right thing, los yog qhov decision koj make ntawd puas yog, puas zoo los yog tsis zoo? Nws tias qhov koj paub tias zoo ces yog koj muaj peace. Thaum koj txiav txim siab ua yam dab tsi ces koj muaj peace. Ces qhov kuv txiav txim siab uas kuv retire xyoo July 2022, xya hli ntuj xyoo 2022 ntawd los txog hnub no, I have so much peace. Kuv muaj peace heev rau kuv lub neej. Kuv tsis muaj kev nyuaj siab, kuv muaj kev zoo siab tas li xwb. Thaum twg xav mus vaj tom phoj ces mus xwb tiag. Yog li hnub no tuaj ntawm no, Brother Tswv Yaj tuaj vaj ntawm no, yog ib qho one of those. Ces qhov no yog qhov qhia rau yus tias you make the right decision, rau qhov yus muaj peace, thaum yus make mus tag yus muaj peace. Es kuv ntseeg hais tias qhov ntawd yog ib qho yus paub hais tias you make the right decision. Ok, tam sim no ces kuv tuaj txog ntawm parking ne, ces kuv nyob qhov no tos Brother Tswv Yaj ib pliag. Ok, tam sim no kuv tuaj txog ntawm Lemoore Park Reserve ne, kuv los tab tom los nres ntawm parking no tos Brother Tswv Yaj. Tuaj txog ces mam li mus vaj na. Hnub no kaj yeej zoo kawg hnub no na. Tam sim no tsis sov sov ne, hnub no tsis tau sov heev. Raws li lawv qhauj mas lub vij no los tsis tshua sov heev, tab sis mas lwm as thiv no ces yuav sov heev na. Ces hnub no ces zoo tuaj hiking tom phoj no kawg nkaus. Nim no peb Vajtswv tsim peb los nyob teb chaws zoo li no na, tiam sis thaum peb tib neeg muaj tswv yim tuaj ces peb los mus xaab ub xaab no, tej nroog tej zos no loj siv fais fab siv ub siv no ces ua rau tej yam uas ib txwm nws tsim nws muaj nws no puas tsuaj na. Tiam sis tiag tiag ces peb yeej tsim los nyob xyaw tej nyuag nroj tsuag zoo li no. Yog peb nyob tej no ces peb rov qab reconnect rau tej no ces ua rau peb kaj siab no na. Ces zoo tiag tiag ces peb tsum tau siv sij hawm tuaj mus enjoy tej yam zoo li no ua rau yus thiaj li rov qab reconnect rau tej nyuag nature na. Ces yus reconnect rau tej nature no ces yus zoo li yus muaj kev kaj siab na. So qhov no ib qho uas tej zaum thaum yus tseem hluas ces yus tseem lub cev ntaj ntsug tseem khov ces yus tsis xav dab tsi ntau. Tiam sis lub sij hawm thaum yus muaj li 50 tawm xyoo li kuv no lawm ces yus rov qab los xav txog thiab yus lub cev ntaj ntsug tsis zoo li thaum hluas lawm na, ces yus yuav tau los mus take care no ces yog ib qho zoo na. Tam sim no lawv hu ua self care na. Self care yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau kuv na, xyoo los rau tsaib no thiab xyoo no na. Self care yog yus tsis tau los take care yus tus kheej. Rau qhov yog yus tsis take care yus tus kheej kom yus noj qab nyob zoo ces txawm yuav muaj ub muaj no, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tse, muaj tsheb zoo npaum cas los yus yuav tsis muaj kev kaj siab na. Ces yuav tau take care yus tus kheej. Exercise, walking, hiking ces kuj yog ib qho yooj yim rau peb sawv daws ua. Yog yus ua tau tej yam no ces yeej pab tau rau yus kawg na. Txij no lawm yav tom ntej rau ob peb xyoos ces kuv yuav try to hiking li no kom kuv enjoy nature thiab mus pom tej chaw tshiab kom rau kom yus muaj kev kaj siab na. Ces lub sij hawm no twb yog 9 moos 54, 55 na. Ces kuv tos brother Joe tuaj ces wb pais xwb. Qhov no los nag loj. Cas mus nram ub ua dab tsi, koj mus saib yus tej qub chaw tej no thiab vas koj na. Ces lawv uas qhov lub tsev uas dab laug lawv xiam ntawd mas thaum ntawd ces peb yuav ob lub tsev ntawd ua ke na yom. Ces nej nyob ke ntawd los? Ces peb nyob ke ces lub peb nyob, lub kuv yuav thiab nrog ob nyuag npawg thiab dab laug ntawd yuav peb leeg nyob lub ntawd ces peb muab muag lawm ces lawv lub ntawd ces lawv ua Rau qhov tsis open prairie no ne yom, zoo nkauj kawg thiab. Open prairie ne, tuaj txog qhov chaw si. Tag kis no kuj ib qho zoo kawg thiab. Yeah, kuv muab xav ko, nag hmo kuv mus txog pem dab tsi lub me nyuam, kuv mus nqa key ntawm xeeb ntxoog li mus qhib tim office no yom. Ces tshuav zuj siab me ntsis ces kuv mus khiauj thaij me me ces kuv txog ntawm lub nyuag Silver Lake Park na, ntshe ntawm dab tsi, ntawm txoj nyuag Century thiab 36 pem qaum me ntsis ntawd na. Kuv tias ub, nyob ntev tag npaum no, tej no yeej tsis tau txog li na. Es qhov nws zoo thiab, zoo lub me nyuam park me me, lawv ua ib co daj mus rau tom plawv, tom dab tsi lub lej ntawd thiab na yom. Zoo ua si thiab. Kuv tias yog muab saib mas tshuav ntau yam yuav tau mus explore lub ntiaj teb no tsis. Yus focus yam ntawd xwb ces yus tsis muaj free time mas yus xav ua nrog yus ua hauj lwm ib hnub ces yus los yus twb sab sab na yom, twb tsis xav mus dab tsi na ces tam sim no yus muaj time no ces, yep, tej yam ntawd ces nws, yus muaj sij hawm mus explore. Tau muaj vaj tsev tsum tseg tseg no kom tau preserve. Tej no mas yuav tsum preserve, tsis preserve mas 100 xyoo ntej no ces tsis tau chaw rau neeg tuaj enjoy. Cov tej nature no ua rau yus kaj siab hos. Thiab kuv nag hmo kuv mloog muaj ib pog, ib tug author nyob tim Askiv na, nws sau txog dab tsi restore thiab preserve tej no na yom. Yog li tej backyard no nws muab rov qab cia nws tuaj nyom tuaj ub tuaj no li, nws naturally nws tuaj na yom. Ces kom tej nyuag tsiaj, tej nyuag kab, tej nyuag noog no rov qab los nyob na. Yog kuv tias ub, that's ib qho idea thiab lauj. Yog peb muab cog nyom tag xwb ces tsis muaj tej ntawd lawm na, tsis muaj tsiaj los tsis muaj tej noog uas nws naturally nws ib txwm nyob ntawd, nws khiav tag nws tsis los. Ces tej no yuav tau tseg no kom nws muaj. Cov uas love nature mas thiab cov environmental against tej lub tej no mas yeej strong kawg. Tsis muaj cov no ces ntshe tej no ntshe tsis muaj yom. Muaj cov tsis strong advocate rau tej yam ntawd, es kom cov neeg, cov developers lawv thiaj li ua tsis tau lawv siab nyiam thiab na yom. Zoo ces mus li ub no thiab mus tej lub lav li Alaska os, yom. No, so mas cov tej yam koj tsis tau paub na yom. So cruise ntawd mas nws muaj mus nres cov chaw ntawd. Thaum nws mus nres no ces usually mas nws nyob li 8 xuab moos na. Ces thaum no ces koj muaj 8 xuab moos mus explore qhov chaw ntawd. Ces koj mus cov excursion ntawd ces koj mus ib yam li mus Alaska los muaj tej yam thiab Alaska ces yes, lawv muaj lub port no ces koj los nres no ces koj mam mus, ces lawv cov excursion na yom, no ces koj mus li 8 xuab moos no ces koj mus ua si nyob ntawm koj xwb, koj xav mus hiking los mus, koj xav mus ua tsi shopping xwb los mus nyob ntawm yus, lawv muaj ntau ntau yam. Yog ces koj rov qab los kom tham xwb. Ces nws muaj ntau ntau yam ntawd ces qhov yog koj thaum mus nres lawm ces ua li ntawd mas thaum mus nres ces koj muaj option mus excursion, inside hauv no ces muaj chaw da dej yom, koj mus nyob pool da dej hauv, mus tsau dej kub tej ntawd. Lawv muaj movie theater no yus saib los tau yam thiab lawv muaj cov show thiab na. So there's a lot of things to see, to watch. Tsis yog casino, casino is just one of the thing, but other activity ntau li. Unison, my sister, tab sis mas nws tus txiv yog peb yog Yang, peb mus sib ntsib nram peb no nkawd ces nkawd los no ces nkawd thiaj mus thaum Cruise los? Mus dab tsi cruise dab tsi? Mus dab tsi Caribbean cruise los? Caribbean cruise mas yeej very popular. Caribbean cruise ces nws muaj ob peb Nws feel li the waste of time deeb nkim nyiaj tej no yom. Tib yam. Well, I do my best. First time tuaj xwb ne yom. Tsis tau paub ces plan tuaj ces enjoy ces lwm zaus yog tsis nyiam ces tsis tuaj lawm thiab xwb. Yog, mas hnub mam coj lawv na yom. Tsis kam, kam mas. Yog, yog, yus tsis ua tej no ces koj retire xwb ces nws worse tshaj qhov thaum yus tseem ua hauj lwm mas. Rau ib yus tsis tau xyaum enjoy life thiab. Ntws si pem dab tsi, pem tsev na, pem zos pem los rau nram no na. No tej muaj ntses thiab yom, tej muaj trout yom. Trout nyob zoo no xwb thiab. Hnub yog nws dry ces ntshe. Mam li hais peb. Los txog qhov chaw no kuj zoo nkauj kawg thiab, ob peb qho open space na. Lake Elmo no nws tseem dav kawg, Lake Elmo Park Reserve na. Ub, dav tshaj. Rov qab txog qhov open no na, space no dav kawg thiab. Ub, ces tshuav lawv muam qhov no yog lawv tsis muaj park mas ntshe lawv yuav muab nws develop tas. Ntawd xwb mas, ntawm ko twb yog. Nyob tau plaub tsib caug xyoo no tsis tuaj txog tej no na. Tsis tuaj kov. Peb yeej sij hawm peb yeej muaj thiab tiam sis mas vim peb ua lwm yam ces peb khwv dhau ces peb tsis muaj sij hawm siv rau qhov no xwb, yeej sij hawm mas peb nkees na yom, ua lwm nkees ces peb tsis muaj. Ho lus sij hawm no tias mus ua li wb mus no los yeej tau, thaum ntawd mas mus ua li wb mus no tsis tau. Yus txawm mus tau los poj niam yuav muab yus cem. Peb mus ncig tej nyuag ntawd tsis muaj liab li. Qhov yus mus tsis tau ces yog thaum yus feel like yus mus, yus tsis muaj sij hawm mus thaum ntawd na yom. Tam sim no mas yus feel like ces mus li xwb yom. Ces qhov different ces qhov ntawd tam sim no tsis feel like los it's okay, but when you feel like it then go. Lawv cog cov thuv no ntau, cov niag dab tsi no ntau, lwm hnub cov no loj tuaj ces hav auj lawm xwb. Cov auj no mas hlob qeeb heev, yog qeeb cov no mas ntev, ntev xyoo mas thiaj loj. Ua puas xyoo xwb. Maple mas loj sai, sis auj mas, auj mas hlob qeeb, mas auj mas nws ho tsis attract, nws muaj cov txiv na yom, muaj cov txiv na ces nas noog nyiam los noj nyob na. Txoj kev 13 mas, txoj kev 13 los nram Blueberry los ntawm ko ces mus rau pem dab tsi Vam Xub pem mas. Koj paub Pob Tsuas, Pob Tsuas yom? Pob Tsuas nyob ntawm rooj tsev ntawm no. Pob Tsuas dab tsi. Nram Looj Ceeb xwb yom? Tus npua. Ntawd tsis nyob ntawm koj, nws nyob tim, nyob tim kev qab kev kaum, qab kev kaum sab tid, saum roob na. Nrad, nrad, nrad pem no twb yog pem, yuav mus pem wb ne, twb yog txoj Stillwater los ntawd ne. Qhov chaw no muaj ib lub bench zaum no zaum rest ib pliag na, so no ib pliag mam li pais. Rowland, third generation farm family. Lawv qhov farm no yom, no lawv qhov farm family. 1954, 1854, 1914, 1946. Ces lawv muab lawv lub farm no donate ua no yom, ua lub park. Usually ces lawv muab, lawv preserve, muab lub farm ua no kom thawj nyob, yog tias muaj lwm yam ces ntshe kuj yuav disappear. Yeah. Okay, we think of you. Yeah. Generosity. Twb tuaj tau ib xuab moos thiab 10 nas this. Muaj vaj muaj tse ces yuav tau take care thiab ces lawv tsis tau xav los mus take care thiab ntawd na. Ntev lawv tsis paub tias snow, cas tus sawv los cia li, cia li ready. Yog, mus twb sawv ntxov ntxov los muab kaus tas, lawv tseem pw tsaug zog xwb, twb los muab kaus tas, yus twb npaj, yus mus kom lawv paub tias lawv mus kom ntawd, thaum tsaus moo mas yus twb los mus muab npaj kaus tas, lawv sawv los ces mus xwb. Ua kom no mas peb tsuas defend peb, hais tias, ok, kuv qhov responsibility kuv show rau nej na yom, ua, kuv show rau nej lawm ces kuv yeej kho li ntawd, kuv kho, kuv yeej ua li ntawd ces nej mus kawm lwm tus los li los yeej ok, nej tsis kawm los yog nej ua tau li nej niam nej txiv xwb ces nej yeej survive. Ua tau ntawd thiab ces Qhov no yeej good, yeej good walk thiab tiam sis no nws yog av xwb ces tsis tshua sab yam. Ok, txog ntawm kev ncaim no na. Txog kev ncaim no ces wb yuav pais txoj tom no lawm, txoj pem no. Tej tim ub ces lawv mus tham hluas nkauj kom tsuam kev na yom. Mus txoj nrad no ces tsuam txoj nrad ces peb paub tias txoj pem no txoj lawv pais lawm. Mus txoj nrad no ces tsuam txoj pem no ces paub tias lawv mus txoj nrad lawm. Luaj ntsis thiab yom. Koj mus tuaj luaj kom zoo nkauj ntsis no na. Kill time xwb yom, laug tsawg xwb yom. Cov no yog rho lub fais ua los yog rho tsis ua? Noog ya hauv no ntas. Tus no muaj ntses, tus no muaj na, tus no muaj ntses consistent ne. Tus no loj ne. Tus noog nyob hauv yaj no nws noj txhom ntses. Tus no los pem tus los ne. Yam no ces tho av nws muaj nqis thiab yom. Muaj ntses thiab yog nyob nram pem no mas ntshe winter mas tej ntshe khov tas sis mas yog nyob yav xauj mas No mas muaj ntses, yus nyob ntawm yus qhov private av thiab mas yus mam li. Yog nrub tsis pais zoo ha. Hmoob Lis, yog cai. Koj hais dab tsi, tsis tsawb. Tsis paub. Nws dab tsi? Ok, tam sim no ces wb los, wb pib puag tim no na, wb pib puag tim no, ces wb mus li no, li no, txog no, ces wb mus qhov no, li no, ces wb los qhov no, wb mus mus no ces tam sim no wb nyob kiag qhov no na, nyob kiag qhov no lawm, ces wb yuav mus txoj no, no nram no ces ib txwm mus tom no los wb los tim no los no xwb, mus tim no los no. Ok, mus li ob tug mus li puag nrad. Tus phaw yam txaj na. Tus tod tus phaw kub tseem tsis tau ntev. Tus phaw no koj tsis tshua lam pom mos lwj na. Tiam sis cov tus me no tej nws tsis tshua tau paub dab tsi. Cov phaw, ob tug tib si, ob tug puav leej phaw. Kwv tij ntag. Cov kub ntev mas koj tsis lam pom. Cov txiv no valuable heev, cov maum ua ntej xwb. Ces neb yuav mus saib wb yuav mus saib ntuj. Cov neeg tuaj no lawv tsis tua ces tej neeg seeb. Tsis cas rau neb os, wb ua si xwb. No tseem me tsis tau loj yam no. No ces tab tom mus noj no. Mos lwj, ob tug me nyuam phaw na. No ob tug me nyuam phaw mos lwj na. No tus nyob tom no. Yog paradise kawg tiag. Ok, wb los tshwm ntawm qhov no na, ntawm no ces lawv muaj ib co campground na, ob lub campground, ib lub nyob tom no, ib lub nyob tom no, ho ib lub nyob pem no. Ib lub pem no na. No yeej ib qho very private, very quiet rau tuaj tsis camping thiab tiag. Tsis tau tuaj camping ib zaug li thiab. Tej zaum tuaj pom no ntshe lwm hnub yuav tuaj camping ib zaug cas. Hnub no kaj zoo kawg no, 12 moos kiag lawm. 12 moos ces wb pais ces twb pais noj mov ces los tsev xwb, txog caij pais hauj lwm lawm thiab xwb lauj. Tid ne, pom cov tsis los cov tent nyob tid. Ib group coob tsawg thiab na. No ces koj tuaj ib pab tuaj pw ua si kuj lom zem thiab mas no na. Ok, mus qhov no ces mus kom tshwm tom kev laus no thiab, kev laus thiab. Mus no ces txoj kev mus pem ob qho shelter nyob ntawd xwb no yom. Ok, Tuaj tib toj mas tuaj tib toj yam. Ok, txog no ces ncaim los nram thiab xwb na yom. Ok, txog ntawm qhov Qhov no tom no ib nyuag ntu thiab yom. Ntsia tsis pom. Lub no yuav mus lub niag phaj no loj yom, tsis me kiag na. Puas tsawg acre li ne? Pua, cov no pua xwb.